Society rokno kini grupo da tribal colony English medium school ningai tai ara teacher ningai kini school management committee ningai kini guardian tai kira ningai kini poilano oktoma thumnai rokno ba balai kai kini school ningai hambai maro tai tipra kami hamkrai mo tharokno bahai na hambai maro tambai kai kini school ko phungui tongbai kha ba kai borok sab sutra khalai mani bagai borok no chung kini school ningai balai ka hambai maro ete ba hambai yang chini serai rok no khata kolom rok abo bibino dam kom khaipano abo guardian rok paimi hanai rimani ya abo paini chung bong ni wan sok no sai no kini serai rok kini para bising ni serai rok lekha pora kerengui basa theng borok ka hamui basa theng abo kino chung nugo ani bagai borok no balai ka hambai Enggak orang sekolah mana non jadi kata boy kalau mana ile omong kat sorkani haja darjan na koloni nanti. Apa jere mari kai borok sung nuk mari kai tipra kami ham krai society o para watongo borok no pair lai. Ani bagai borok na hai hambai. Khoro busuk student no roja kan. Oble thik le khajak li aro maki sai nante sung kana. Total student tak phungo tongman inke 54 na 56. Enggak omong ke sorkani school dah na private school. Amake state government ni under ni school abo angkai goropodo tribal colony English medium school abo ka jerai ni ais na under o je tak tongmani ko panchayat ke jonno joino ni panchayat under ko enggak tahu to omong sorkari school mana sorkari school to onek na choli ya nugi jong tabu ko o school ko tabu bolte bini choli no o tabu hingkai chung kahamken ma sasinai chung hai hambai mar o area ni bunga bo farok no society rok no taklai obo kamatu ping tongmani taklai ke borok balai ke chai tokmani bagai thanai committee rok chesta khaimani bagai taklai simi English medium kha ani bagai taklai simi ka chung katalwano tabuk jora 24 jona bor tin kha al bagai turuk guardian rok balai tong tho khainai tab turuk mai keno oboni logi sini jerai ni ayas sarno ba hambai maro tam bagai chung bono logi teacher kari khani chung san ka bo khorok bori saptani bising chung nai sini madam chung no ro hoka sini madam chung balai ka hambai maro borok balai ka kosto khainai oro gari gura man thogi ai kono kosto khainai borok sini serai rok no jai kini phurungai tong ro abo hai no kam choli tong tabuk jara enggak orang je phurungnai je ke khorok busuk tong oro phurungnai je angkai sini madam chung tong khorok tam angkai teacher rok tong khorok nai sela rok sar chung borok tong borok ham kan nai kan kai phurungai tong angkai tebo satai tongmani kai sini oro kobang ma sini tong ko sini SMC committee ningai ang nijibo sini oro sanmung tongo o sanmung ka sini first tongo hostel buri rok 50 jona chala rok 50 jona hostel asuk pano apoto to sung no rugra dinai chung office copy borokha minister bo sung no phot khai reka gajrai na SDM rogo sung rubai kha je chung rna nangma jaga jerai na SDM hoiti bo visit pai thang pai ka abai ke chung sini sanung sini rote bo tongmani ka tuini balai somaisa bo tongo ani bogi chung abu bo sini kagos potre chung ago boi tongo asa khai chung abrok man bainai ba sini te bo sini busakang nahar mung angkai turuk upgrade tongnai engka chung turuk chung abo haike chung sanai abono sibe chio tlang dini abai ke chung turuk sini wan shogo chung turuk yapri salai tongo engka chung aro boundary incomplete ko on bagai abono bo complete khainai ni bagai chung turuk sanlai tongo te bongka chung abo English medium mung thangmani bagai turuk English medium background ni teacher chung tei bro dini chung turuk abo bo chung sanai tongo abai ke chung agok lai tongo